Já, komið öll blessuð og sæl. Það ánægjulegt að sjá svona marga Ameríkana hér í dag. Sumir fæddir á Íslandi, aðrir ekki. En ég vona að við getum átt ánægjulega stund hér í dag. Ég vona að ég sé ekki að bera í bakka fullan lækinn. Ég var að taka ljósið hérna yfir sviðin í burtu. Mér langar örlítið til þess að koma inn á siðbótina einu sinni enn. Og spurningin sem að mig langar til þess að varpa fram hér í dag skiptir kristindómurinn einhverju máli? Eða þetta bara svona einhver trúarhreyfing sem að menn eiga svona eins og maður segir einu sinni í viku? En ég vona að það sem ég ætla að segja hér í dag sýna okkur fram á að kristindómurinn, hann skiptir gríðarlega miklu máli. En nú 500 ár frá því að Martin Luther setti siðbótina af stað með því að negla 95 greinar á kirkjudyrnar í Wittenberg. Árið 1967 var haldið upp á 450 ára afmæli siðbótarinnar og þar var skrifuð mjög merkileg grein í tímaritið Time. Og aðal efni greinarinnar í Time var að Martin Luther hefði gjörbreytt heimssögunni. Og það sem meira að þessi grein, hún segir okkur, ég veit að textin á ensku þarna, en það allt í lagi. Greinin, hún segir okkur að það séu aðeins 3 menn þegar litið sé yfir farinn veg mannkynssögunnar sem að hafa skipt einhverju máli og gjörbreytt gangi sögunar. Það sjálfur Jesús Kristur, Martin Luther og Karl Marx. Og þetta ætti að gefa til kynna hversu stór, hversu mikill, hversu áhrifamikill Martin Luther var á sínum tíma. Já, hann reis upp gegn páfa, en ekki bara páfanum, heldur herveldi keisarans. En bæði keisarinn og páfinn börðust undir sömu merkjum gegn svokölluðum villitrúarmönnum sem voru teknir af lífi svo 1000 skipti. En við mögum ekki gleyma konu Luthers í þessu sambandi, Katarínu von Bora. Hún skipti Luther gríðarlega miklu máli, bæði sem eiginkona, sem húsmóðir, en ekki síður sem baráttukona við hlið hans, í baráttu hans gegn keisara og páfa. Og ég var ekkert að þýða þessa þýsku hérna. Hún auðskilin, bylting trúarinnar fyrirsögnin, og svo segir að siðbótamaðurinn Martin Luther trossaði veldi páfa og keisara og skrifaði heimssögu. Og ef þú tekur eftir fyrirsögninni
framan á blaðinu Der Spiegel, að þá fyrirsögnin þessi fæðing nútímans. Hugsaðu ykkur, fæðing nútímans með öllum sínum mannréttindum og lýðræði. Þar Lúther í fararbroddi. Og hér sjáum við Lúther 18. apríl 1521 í bænum Worms, þar sem að hann mætir keisara og kirkju og segist ekki munu lúta fyrir valdi þeirra. Samviska mín, segir Lúther, bundin Biblíunni og þið hafið engan rétt og ekkert vald yfir minni samvisku. Hér leggur Lúther hyrningarsteinin að mannréttindum og lýðræði, hvorki meira né minna. Og ég ætla að vitna hérna í aðra grein úr Der Spiegel sem segir að það sé Martin Luther sem að sé uppgötvari samvisku frelsisins. Og þessi Ulrich Schwarz sem að skrifar segir að með orðum Luthers, hér stend ég, þar að segja, þetta afstaða mín til valdhafa, þá kveður hann miðaldir og hefur gönguna inn í nútíma mannréttinda. Þetta gríðarlega mikilvæg yfirlýsing, svo milt sé tekið til orða, að það Lúther sem kveður miðaldirnar, sem voru kallaðar hinna myrku miðaldir af þeirri einföldu ástæðu að samviskufrelsi mannsins var einskis virði. Og með því að taka þessa afstöðu til keisara og páfa, þá hóf Lúther göngu mannréttinda nútímans. Og þú sér þarna þýska orðið sem að ég hef þýtt á réttan hátt, að Lúther hafi verið der Entdecker der Gewissensfreiheit. Hann var sem sagt uppgötari samviskufrelsisins. Og enn heldur Schwarz áfram og segir, Biblíustarf Lúthers var þýðingamikið framlag til trúfrelsis, til samviskufrelsis og til langframa litið pólitískt borgarafrelsis. Ég veit ekki neinn annan sem hefur fengið jafnmikið hrós fyrir að hafi komið göngunni inn í nútíman af stað en Lúther fékk. Og hér komnir saman vinir Lúthers í Speyer árið 1529, en þeir höfðu fengið furstarnir sem að tóku við mótmælendatrúnni leyfi til trúfrelsis árið 1526, en nú átti að aftur kalla þetta frelsi og furstarnir þeir mótmæltu. Þess vegna heitir trú okkar, Lúthers trúamanna, adventista, baptista, methodista, mótmælenda trúin. Og hér segir með þessari mynd, einhver göfugasti vitnisburður sem nokkur tíman hefur verið framborinn siðbótinni til stuðnings var mótmæli þýsku furstanna á ríkisþinginu í Speyer árið 1529. Hugrekki þessara guðsmanna, trú þeirra, einbeitni, aflaði síðari kynslóðum hugsana og samviskufrelsi.
Hér erum við komin til ársins 1555 og hér tekst kaþólikkum að takmarka trúfrelsið innan hvers furstadæmis fyrir sig. Ef furstinn var kaþóliki þá mátti engin mótmælandi iðka sína trú þar, en þessu voru mótmælendur ekki sammála en sættu sig við það í bili. En þá fáum við 30 ára stríð. Hugsaðu ykkur, 30 ára stríð samviskufrelsi eða ekki. Og hér það að Gústav Adolf stígur á land í norðurhluta Póllands árið 1630 til að taka þátt í 30 ára stríðinu sem byrjaði 1618. Þetta var gríðarlega blóðugt stríð og það sem ekki lagt áherslu á í dag það að þetta stríð var samviskufrelsi. Kaþólikkar komu til bæjaraheims til að takmarka samviskufrelsið. Það var tekið á mótinu þannig að þeim var hent út og stríðið samviskufrelsi byrjaði. Í nútíma mannkynssögubókum dregið úr því að þetta stríð hafi verið mannréttindi og samviskufrelsi, en það var það. Og hér sjáum við mynd af Gústav Adolf, en hann vann mikinn sigur 1631 við Beidenfeld. Og hér sjáum við aðra mynd af honum þegar hann leggur í aðra orustu, en því miður þá féll Gústav Adolf í þessari orustu, en hermenn hans ákváðu þá enn frekar að herða ólarnar og berjast enn meir og ákveðnara en nokkru sinni áður, þótt foringi þeirra væri fallinn. Og hér sjáum við Gústav Adolf falla af hestbaki eftir að hann helsærður. Þetta stríð það stóð yfir í 30 ár og takt eftir þessari tilvitnun hérna sem sótt í mannkynssögubók. Friðurinn sem komst á eftir 30 ára stríðið var kallaður Vestfalíu friðarsamningarnir og þetta skjal staðfesti að fleiri en ein grein trúar gæti þrifist í sátt og samlyndi í ríki Habsborgara eða innan hins heilaga rómverska keisaradæmis, þar sem að keisari og pái fóru með öll völd. En nú réðu þeir ekki lengur yfir samviskufrelsi þegnanna. Og hér sjáum við kalvinista í Hollandi sem fagna endalokum 30 ára stríðsins og Holland verður griðarstaður allra þeirra sem þurfa að flýja undan kirkju og ríki. Og hér höfum við föður Hollands, Willem af Óraníu, og það undir forystu þessara göfulinda manns að Hollendingar eignast frelsi til þess að tilbiðja Guð samkvæmt sinni eigin samvisku. Og Vilhelm hann orðar þetta þannig: Ég get ekki viðurkennt ósk konunga að stjórna samvisku þegna sinna og taka frá þeim frelsi þeirra til trúariðkunar og tilbeiðslu á Guði. Og hér sjáum við yfirlýsingu frá mannkynssögubók, þar sem að talað að
norður héruð Niðurlanda, en Niðurlöndin voru Holland, Belgía og Luxemburg, að í norður héruðunum, þar að segja í Hollandi, var mikið frjálslyndi, þannig að það var pláss fyrir lögfræðinginn Grotius, rökhyggjumanninn Descartes og heimspekinginn Spinoza. Allir fengu að hugsa eins og þeir vildu og allir fengu að hafa samvisku sína í friði án þess að yfirvöld kæmu þar nærri. Og þetta er gjöf kristindómsins til þjóðfélagsins. En Vilhelm af Oranju, hann var drepinn af þessum Baltasar kaþólíka fyrir það að standa fyrir samviskufrelsi og mannréttindum öllum til handa. Við þurfum aðeins að fara taka smá útúr hérna, því að Martin Luther og Philip Melanchthon, þeir gerðu örlitla skissu. Ég reyna að segja það eins hóvarlega eins og ég get, en þeir samþykktu að furstinn í furstadæminu yrði það sem þeir kölluðu summus episcopus, þar að segja yfirmaður kirkjunnar. Þetta er skref sem að gerði það að verkum að kirkjurnar lútersku á Norðurlöndum og í Þýskalandi urðu því miður þjóðkirkjur. Með þessu er ég ekki að segja að ég hafi eitthvað á móti íslensku þjóðkirkjunni. Ég ber mikla virðingu fyrir henni og vil að hún sé til. En þróunin hefði geta orðið betri á Norðurlöndum, eins og við munum sjá rétt strax, ef að þessar kirkjur hefðu ekki orðið þjóðkirkjur. Það sem að Martin Luther og Melanchthon vildu var að ríkisvaldið skipti sér ekki af boðorðunum, fyrstu 4 boðorðunum. Það er samviskuspursmál milli Guðs og þegnans og ríkið á ekki að hlutast til hvernig einstaklingurinn heldur 4 fyrstu boðorðin. En þeir vildu bæði Luther og Melanchthon að ríkið sæi til þess að þjófnum væri refsað, sömuleiðis morðingjanum og svo framvegis. Þannig að yfirvaldið átti að sjá til þess að boðorðin 10, þau 6 síðustu yrðu varðveitt. Það að þetta fór á þennan veg gerði það að verkum að þessi maður hérna, Hans Nielsen Hauge, var hnepptur í fangelsi vegna þess að hann hlýddi ekki yfirvaldinu sem bannaði leikmönnum að koma saman og lesa Guðs orð og fara með bænir. Og hér sjáum við Danakonunginn Kristján VII sem bannaði fólki að koma saman án leyfis ríkisins til þess að lesa Biblíuna og fara með bænir. Og þessi Hans Nielsen Hauge sem sást áðan, hann hlýddi þessu ekki. Hann var norskur leikpredikari og hann þurfti vegna óhlýðni sinnar að gista fangelsi í tæp 10 ár. Hugsaðu ykkur, í tæp 10 ár, frá 1804 til 1811 og 1813 þegar hann var orðinn laus úr fangelsinu var hann dæmdur í 2 ára þrælkunarvinnu. En svo var þessu
þessu banni við að hittast aflétt í Noregi 1842. Hér sjáum við Hans Nielsen Hauge ásamt vinum sínum, þar sem þeir lesa ritninguna og eiga sér bænastund. Og þetta akkurat það sem að Vilhjálmur af Óraníu hafði sagt: ég viðurkenni ekki óskir yfirvaldsins að stjórna samvisku þegnanna. En þá víkur sögunni til Englands. Og hér sjáum við svokallaða separatista. Þetta eru ekki púritanar. Og þeir hafa flúið England og þeir flýðu England í skyndi. Það var verið að leita þá uppi til þess að leiða þá fyrir dóm og fangelsa þá. Heilu fjölskyldurnar. Og þeir urðu varir við að hermenn væru fyrir utan. Og þeir flúðu þá til Hollands, þar sem þeir voru hálfan annan áratug. Og hér sjáum við William Brewster og John Robinson, John Carver, William Bradford og Miles Standish. Og takk eftir Biblíunni sem þeir eru með. Hún skipti þetta fólk mjög miklu máli. Og þetta svokölluð genfarþýðing og þar eru konungarnir nefndir harðstjórar. Og hér eru þessir á leið frá Hollandi til það sem verður síðan meir Bandaríkin. Og þeir eru að fara þangað einungis vegna þess að þeir vilja fá að þjóna Guði samkvæmt samvisku sinni og Biblíunni. Og þegar þeir koma yfir hafið og eru komnir sem sagt á leiðarenda, að þá gera þeir samning sem að allir undirrita eða langflestir áður en gengið á land. Og samningurinn gengur út á það sem að stóð í Genóa-biblíunni eða Genfar-biblíunni, ætti nú heldur að segja, það að enginn skuli drottna yfir samvisku annars. Hér verður enginn konungur, hér verður enginn páfi með alræðisvald yfir trúmálum, né konungur sem að framfylgir kröfum kirkjunnar refsingar. Og þeir stigu ekki á land fyrr en þetta var undirritað. Og það má til sanns vegar færa að þetta upphafið að þeim mannréttindum sem að síðar einkenndu Bandaríkin svo vel. Og hér sjáum við John Carver sem að reykir friðarpípu með massoít, en við komum að honum svolítið seinna. Og hér fyrsta þakkarhátíðin haldin í Bandaríkjunum, þar sem indjánunum þakkað fyrir það að þessir separatistar sem flúið höfðu yfir hafið árið áður lifðu af veturinn. Því að án hjálpar indjánuna með því að fá mat hjá þeim og aðra hjálp, þá lifðu þessi separatistar af veturinn. Því að þeir koma mjög seint, það eiginlega komið vetur þegar þeir lenda loksins í Plymouth og þeir eru orðnir matarlitlir og veturinn harður og kaldur, en þökk indjánunum þá lifðu þeir separatistarnir ensku veturinn af. En þá komum við að manni sem í algjöru uppáhaldi á mér.
það Roger Williams. Hann kemur 11 árum seinna til Ameríku en separatistarnir sem komu með Mayflower og hann skrifaði þetta kvæði. Ég ekkert skáld og kann ekki að þýða þetta þannig að þetta verði gott kvæði. En hér segir Roger Williams: montastu ekki stolti englendingur af uppruna þínum og blóði. Bróðir þinn indjáninn frá fæðingu eins góður og þú. Af einu blóði skapaði Guð hann og þig og alla, eins vitran, eins réttlátan, eins sterkan og samskonar persónu og þig. Roger Williams náði mjög góðu sambandi við indjánana. Hann virti trú þeirra, hann virti stjórnarhætti þeirra og hann kunni tungu allavegana sumra indjána og skrifaði orðabók til þess að auðvelda öðrum að kynnast málinu. Hér svona tákgræn mynd af Roger þegar hann kemur þarna til Massachusetts 1431 og honum rétt friðarpípa sem hann reykir með indjánunum til þess að gefa til kynna að hann sé kominn til þess að búa þarna í sátt og samlyndi við þá. En viti menn að alveg eins og separatistarnir voru ofsóttir af púritönnum í Englandi, eins verður nú Roger Williams ofsóttur af sínum eigin bræðrum í Massachusetts og hann með slæma flönsu skömmu fyrir áramót 36 en eftir áramótin hún svona aðeins farið að skána en þá skyndilega bankað á dyr hjá honum og sagt að hermennirnir á leiðinni, þú verður að koma þér í burtu og þá það að hann flýr og hann 14 vikur að þvælast í snjónum og frostinu og kuldanum og hann segir að hrafnarnir þeir gáfu mér að borða því að stundum vissi hann ekki hvort hann myndi lifa þetta af eða ekki en það enda með því að hann kemur til indjánana sem hann hafði hitt áður, Narragansett ættbálkinn og þeir taka á móti honum enda höfðu þeir kynnst honum bara af góðu og en það þessi indjánahöfðingi hérna, Massasoit, sem býður honum að búa í tjaldi sínu og hann höfðingi Wampanoag indjánana og þegar að þessi Massasoiti lá banaleguna þá sagði hann þegar að lífsandi minn hverfur úr líkama mínum þá vil ég að Roger Williams loki augum mínum til þess að ég geti horfið til heimkynna forfeðra minna. Svo gott samband hafði Roger Williams við ekki bara Massasoita heldur alla aðra indjána sem þarna voru. Og hér það að hann kemur með leyfi frá Englandi, þar að segja Roger, til þess að stofna nýlendu. Og hann kallar nýlenduna Providence Plantations en orðið plantation sem þýddi á þessum tíma nýlenda. Þannig að hann fær að stofna nýlendu með samþykki breska þingsins og hann kallar þetta fyrir Providence. Og hérna höfum við enska textan þegar hann fer aftur til Englands til þess að fá heimild til þess að staðfesta landamæri nýlendunar og takt eftir því sem Karl Annar segir sem kaþóliki. Haltu á lofti þinni lifandi tilraun
til könnunar svo að borgaralegt ríki megi blómstra og stöðugt standa og varðveita sem best með óskertu frelsi varðandi trúarleg málefni. Meira segja kaþólikkinn í hásæti Bretlands sér að samviskufrelsið eitthvað sem skiptir alveg ofboðslega miklu máli til þess að þegnunum líði vel, til þess að friður haldist í landinu, og hér hvetur hann Roger Williams til þess að sjá til þess að þetta verði örugglega þannig áfram á Rhode Island. Þannig verður til fyrsta nútímaríkið sem viðurkenndi fullkomið borgaralegt og trúarlegt frelsi. Þetta var hyrningarsteinn hins bandaríska lýðveldis. Og Roger Williams hann segir það sama og William af Óraníu, að sérhver maður skuli hafa frelsi til að tilbiðja Guð eins og samviska hans býður honum. Og Roger Williams hann vildi, fyrirgeðu hljópi yfir þessa mynd hérna, hér sagt að hér verður til fyrsta ríki með samviskufrelsi fyrir alla. Innan landamæra Rhode Islands reis fyrsta samkunduhús gyðinga í Nýja heiminum, sömuleiðis baptistakirkja. Þarna máttu kvekarar líka búa og guðleysingjar. Það var pláss fyrir alla án tillits til trúar skoðuna í pólitískum eða trúarlegum efnum. Algjört frelsi alla nýlenduna. Og það sem merkilegt við Roger Williams, setti nú mynd svona meira sem lýsing á því sem að hann kom í gagnið, að hann sá til þess að samþykktir lög sem bannaði þrælahald 1652. Og fyrstu svertingjarnir sem koma frá Afríku til Rhode Island, þeir koma fyrst 1696, en þá Roger Williams dáinn, og guðleysingjarnir sem voru líka, ég má orða að hann businessfólk, þeir sóttu þræla bæði til Suðurríkjanna og til Afríku. En þegnar Rhode Islands héldu áfram að styrkja lögin alveg fram til 1843. Og mín spurning þá þessi: skiptir kristindómurinn einhverju máli? Já, vinir, hann skiptir alveg rosalega miklu máli. Það hann sem gaf okkur öll mannréttindin sem við lítum á sem sjálfsagðan hlut í dag. Og hér gríðarlega merkileg setning. Hinir almennu mótmælendur Ameríku plöntuðu og vökvuðu tré frelsisins með tárum sínum og í svita síns andlits, þangað til það festi djúpar rætur í landinu. Það voru ekki þessir frægu feður Ameríku eins og Benjamin Franklin og Thomas Jefferson og John Adams og aðrir. Það voru ekki þeir sem að plöntuðu tré frelsisins. Það var hinn almenni borgari. Það var leikmaðurinn í kirkjunni sem að plantaði og vökvaði tré frelsisins með tárum sínum og svita síns andlits. Og þetta festi það djúpa rætur á 17. öld, þannig að 100 árum seinna þetta allt skráð í bindandi lög fyrir bandarísku þjóðina. Og þess vegna verður bandaríska þjóðin að þeirri voldugu og sanngjörnu og réttlátu þjóð sem Bandaríkin urðu. Ég á því miður svolítið eftir, en ég sem að hætta hérna. Því að við að vissu leyti komin á leiðarenda.
En ég spurði í upphafi, skiptir kristendómurinn einhverju máli? Já, hann gaf okkur mannréttindin, hann gaf okkur lýðræðið og hann gaf þeldökkum þrælum frelsi. Bæði á Bretlandi og seinna í Ameríku. Þetta allt kristinni trú að þakka og við ættum að ekki bara vera þakklátt fyrir þetta, heldur líka svolítið stolt af því að þetta skuli vera rétt og satt.